Ok, hnub no peb rov qab tuaj de txiv dua. Kuv tuaj thauj xwb, kuv tuaj thauj xwb, kuv tsav lub tsheb me me na, thiab kuv tuaj khaws cov txiv lawv de tso rau hauv thawv no thiab thauj cov thawv no tsis tau muaj txiv no tuaj tso ib teb ib teb li no raws cov hauv qab ntoo no na. Ces lawv de txiv lawv tso rau. Nce mus de txiv li thaub saum no ne. De cov txiv dab, nim no nplooj ntoo zeeg yuav tag, pib zeeg lawm. Ces de los nchuav zoo li thaub no na. Dua li na. Ces nce mus de no na. Yeah. Ces yog los tso cov thawv no, ntsia seb nws nqes los na. Nqes los coj mus nchuav seb lawv nchuav li cas na. Mus de no ne. Xuas txiab txiav xwb, tsis de, xuas txiab txiav. Txiav ntim hauv lub hnab liab liab hauv. Ho tsob no yog tsob txiv na, tsob no yog tsob txiv ntoo. Tsob txiv no mas nws tsis txi txiv os, tsob ntoo no ntoo txiv os. Tsob no yog tsob txiv, ho cov txi txiv daj daj no cov niam os. Cov txi txiv daj daj no cov niam na. Ho cov hom txiv, hom tus ntoo txiv kiag mas nws tsis txi txiv os. Nws muaj nplooj ntsuab li no na. Tus ntoo, tus no yog tus txiv ntoo na. Nws tsis txi txiv os. Ho cov txi zom zaws no mas cov niam ntoo, txi txiv daj vog no. Tw kawg thiab. No peb me ntiav me tuaj de. De de puas lub hnab no ces nws coj los nchuav no. Coj los nchuav na. Coj los nchuav li cas? Nchuav li no. Bueno, too much chili. Yeah. Li ntawd. Tsis txiv no pem ub lub txiv daj no. Ntau ntau. Saib yog de saum no thiab. Txiv daj no no na. No mus hauv hav txiv ntoo na. Txiv cov no na. Thaij no nej saib. Ces tam no kuv mam ho mus khaws cov thawv lawv de tau puv tas rau hauv lawm. Li ntawd mam sib ntsib dua.